Uy, uy. Ba't na sobrang kaliti? Uy, tol. Konting tiis na lang. Makukuha ko ng candy blossom sa taas. Look at me. What? Uy, Paldo, bagong higaan. What? Agay, mama. Bye-bye. See you tomorrow, ha? Uy, Paldo, adobo. Uy, mama. Sorry, matakbo na. Wow, good view. Uy, gayo. Baho. Uy, Paldo, pagkain. Mama, ginahila niya ako, mama. Kaganina ka pa ako naman dyan. Uy. Hey, look at me, I'm a fish. Woo! Uy, nandiyan si Ma. Agay. Hi, Ma.